sana kamu? Saya Katolik. Katolik? Ya. Katolik di sana. Manggil. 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 Suami gue kenapa ngomong kau ini? Gak tahu. Tuh ada anjing, ada anjing. Di sini. Udah pergi aja, Ci. Pergi aja, Ci. Pergi aja, Ci. Anjing. Anjing. Oh, pakai foto. Anjing. Kamu ambil gua, Pak. Pergi aja, Ci. Di sini. Jangan masuk. Pergi aja, Ci. Walaupun suaminya kenal juga. Cici, kita pergi aja, Ci. Aku takut. Aku takut, Ci. Aku takut, Ci. Kok pembawaan? Nggak tahu anjing. Anjing. Anjing, nggak boleh. Anjing nggak boleh masuk anjing. Anjing, nggak boleh, anjing. Dan anjing orang nggak boleh. Dosa. Walaupun suaminya kenal juga. Masjid nggak boleh anjing pakai masjid. Tapi lo nggak mau ngawinin suami gue di sini. Apalagi Katolik. Apalagi Suami Katolik. gue Islam. Nggak tahu Islam, Katolik nggak tahu. Penting rumah Allah, masjid. Nggak boleh masjid bawa anjing. Anjing. Kan gitu, kamu mau nggak suaminya diambil? Siapa? Siapa? Ayo, rumah Allah. Gua pakai otak. Kamu ada pakai otak. Ditipu dulu. Pakai sepatu masuk masjid bawa anjing, ibu-ibu ini. Ya Allah, kelakuan orang. Rumah Allah itu adalah rumah yang dihormati oleh seluruh umat Islam gitu kan. Saya nggak tahu Islam, Katolik, orang Katolik saya gitu kan. Tolong mau si anjing bawa ke masjid, usah dirawel kan, Bu. Udah jadi luar anjingnya, masa turun kan semua, masa turun. Nggak menerima itu kan, langsung ditendangin si ibu yang lagi minum ditendang. Awewe yang bapak bayi ditendang minumnya, acak-acakan aqua. Acak-acakan aqua langsung masuk ke dalam masjid. Ditaruh si anjingnya di masjid gitu kan. Kabur sekarang anjingnya ke kebun, nggak ketemu. Langsung saya laporan kan semua ke polisi laporan itu kan. Abah yang laporan ke polisi mungkin. Laporan ke polisi, ke polsek, datang ke sini kan polisi. Oh udah. Datang. Udah ada polisi sekarang. udah. Kapolsek mungkin dibawa, mungkin langsung ke Kedunghalang Kapolres. Langsung turun warga, security turun semua. Warga penuh, macet, mobil macet. Si ibu Allah, orang Katolik, ngakunya orang Katolik. Tapi catatan mobil ada di saya. Dia datang sendiri. Datang sendiri, nggak ada cowoknya. Saya orang Tapak Siri, katanya asli. Kamu orang mana, katanya ke saya. Saya orang sini, keamanan masjid. Masya Allah. Marah-marah di masjid, semua dimarahin sama dia. Masya Allah. Abah udah tahu, Abah? Iya, Abah tahu. Panggil tadi datang ada. Datang sini ada. ada, Opik Abah? ada. Ada opik juga. Opik juga ada. Terus polisi udah datang? Polisi datang. Udah dilaporin? 2 orang, udah dikawal. Polisi langsung dibawa ke Polres. Ke Polsek, langsung ke Polsek, langsung ke Kapolres dibawa. Itu orangnya? Iya, orang. Dia ditangkap juga gitu kan. Warga semua turun macet, kan mobil kiri kanan itu. Gak menerima itu kan. Di sepatu juga dipakai ke atas? Dipakai. Allahu Akbar. Ini penghinaan sekali, memakai alas kaki ke dalam masjid tanpa dibuka, najis, bawa Ibu yang di sini binatang bawa bayi najis. mau ketabrak, kesenggol ke mobil dia.
Terus Maisep Nang, dipukul. Di mana dipukul? Pukul tapi nggak ditaki saya kan. Dikarenakan nggak tahu mukul dianya. Sama. Itu sampai berdarah itu. Iya keluar itu yang sobek. Sobek. Tapi kalau kalaban kalau cewek kan saya nggak enak. Kalau ribut cowok dengan cewek nggak enak. Iya. Sama. Jadi Foto saya diga sama dia dipoto. oh ada foto orangnya Saya ada. Figura video saya yang di masjid dipoto juga sama warga.